Nan zaten cibai sal le Malaysia ram ih kan Myanmar mi pathum cu tur ruangah an thi, tiah Malaysia rampi district ih palik bawi Datuk Seri Yahaya Man in The Star thuthang ah a sim. Hi thil thleng cu October ni 17 ih thleng zo a si nain kan tarlan duh bikmi cu ziangvek tur in ruang ih thi an si. Lo le Malaysia ram ah ziangvek zusia pawl in milai nunnak a siatsuah. Zusia ruangah kan Kawlram mi minung paziat in nunnak an caan zo. Malaysia ram ih zu intu pawl hrang theih tengteng ṭulmi pawl kan run tarlang ding. Zu timi hrimhrim hi thil ṭha a si lo ti cu kan theih cio thluh ko. Asinain a in zotu pawl hrangah cun thlah a har zet. Curuangah zu intu pawl hrangah cun zu in dan an thiam ding a thupi zet ih zusia in ngah lo ding ih an ralrin thiam khal a ṭul zet ding. October ni 17 ah khan kan Myanmar mi pathum ih ruang hmuh a si ih Malaysia palik pawl in zingzoinak an va tuah hnuah October ni 20 ah khan thu umdan simfiangnak an nei. Hi Myanmar mi pathum ih ruang cu Malaysia ram Rompin District, Jalan Anggeris sung hnaṭuannak site pakhat ih hmuh a si. Mithi ruang cu postmortem tuah a si ih zohfelnak kan neih tikah kutthlaknak ruang ih thi an si lo, tur pakhatkhat in ngah ruang ih thi an si. Malaysia ram ah hin hmin nei zu ṭhenkhat duplicate ih an tuahmi a um hnuaihni, zusia ruang ih thi an um hnuaihni zo, tiah Malaysia palik officer cun a rel. Malaysia ram ah hin 2018 September thla ah khan zusia in ngah ruang ih thi minung 35 rori an rak um. Cuih 35 lakah Kawlram mi 10 an tel ih midang pawl cu anmah rammi pahnih telin Bangladesh, Nepal le India rammi pawl an si. Cu pawl cu Selangor State, Kuala Lumpur le Perak State ih um pawl an si. The Star thuthang ih tarlan dan ahcun zusia intu minung 52 an um, 35 an thi ih midang cu sizung in an run man, tiin an tarlang. Zusia ruang ih damlotu pawl cu Sungai Buloh sizungpi, Kajang sizungpi, Selayang sizungpi, Tengku Ampuan le Shah Alam sizungpi ah an tuamhlawm ṭheu. A si cun, zusia ti ih kan rel reromi cu ziangvek zu an si, zoso a zuartu pawl teh timi kan thlir ta ding. Malaysia palik lam ih reldan vek a si cun, zusia ruang ih nunnak liam le sizung thlengtu pawl ih inmi zu cu Mandalay Whisky, Kingfisher Beer, Grand Royal Whisky, Joker Whisky le Volcano Beer pawl an si. Cuih lak ih an lei tam bikmi cu Mandalay Whisky, Grand Royal Whisky le Kingfisher Beer pawl an si. Mandalay Whisky le Grand Royal Whisky hi Kawlram suahmi brand a si ih Kingfisher Beer cu India suahmi brand a si. Hi brand pathum vek cakci in zu cu an tuah ih man olten an zuar ṭheu. Hi brand pathum cu zohfelnak an neih tikah methanol chemical tur hmuh a si. Hi zu a in ngahtu pawl cu an lu a zing, an luak a suak, an lu a rit, an mit a rau, an thathawt a har, an taksa a sa, an pum a na ih cuvekin an tuar ṭheu. Methanol tur kan timi hin mit a cawtter thei, cuap le lung, pumpi pawl a siatsuahter thei ih zu an in ṭheh hnu nazi 3-4 hrawng lo le nazi 24 sungah an thi thut thi thei ti a si. Zusia in ruang ih mithi an um thu an theih le veten palik pawl in zu le ṭukṭak zuarnak dawr 424 ah checking an nei ih zupalang 1021 le biarbur 1695 an kai. A zuartu ti ih rinhmaimi Shah Alam Gombak, Sungai Buloh le Kajang ih um minung 10 khal an kai ih 10 lak ih pasarih cu foreigner pawl an si. Sungai Buloh ih an simmi zusia zuarnak dawr pakhat cu Kawlram mi le Nepal mi pahnih dawr a si. Malaysia ram hi zuman le kuak man khung zetnak ram a si ruangah official zu le kuak aiin duplicate ih tuahmi zu le kuak leitu pawl an tam. A leitu pawl cu a tlangpi cun ramleng ihsin ra lut Myanmar, Bangla, Indonesia, Nepal, Vietnam le India ti pawl an si. Malaysia ram Kawl dawr pawl ih zu an zuarmi pawl cu a hleice in whisky an zuarmi hi duplicate deuh hlir te an si. Asinain duplicate an tuahmi ah methanol a tel le tel lo cu theih thei a si lo. Curuangah Malaysia ram ih um Myanmar mi pawl cu a hleice in Kawl dawr ih a sen ci whisky pawl in lo hram sehla nunnak hrangah a thlaphan um lo bik ding. Local official ih zuarmi whisky cu a man a khung deuh ko ding nain hmailam caan ruat in Kawl dawr ih zusia in lo dingah forhnak kan tuah duhmi a si. Tuvek ih kan thlahmi cu zu in ding ih forhfial awknak lam a si lo ih zu a intu pawl ih harhdamnak hrangah timi duhsaknak thawn tuvek ih kan thlahmi a si. Kan video thlahmi pawl in rak thlirsak ṭheutu nan zate parah kan lungawi. A ra lai dingmi video pawl khal in rak thlirsak cio sal dingin kan lo sawm. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.